Warga Malaysia akhirnya menyadari dan merasakan bahwa masuknya berbagai macam pendatang asing ke Malaysia dengan perkembangannya yang begitu pesat. Orang Malaysia berpendapat, orang asing yang datang ke negaranya bagaikan bom waktu yang kapan saja siap meledak. Masuknya pekerja asing secara mudah ke negara Malaysia tentu saja membawa efek yang multifaktor di negara Malaysia. Salah satunya adalah gesekan antara warga lokal di sana dengan para pendatang asing yang membludak jumlahnya. Plan para pendatang semisal dari Bangladesh, bergesekan dengan orang-orang dari Nepal, dan dengan yang lainnya. Atau mungkin malah bergesekan dan ledakan dengan warga lokal di sana. Sehingga hal seperti ini tidak bisa dipandang remeh, karena akan menimbulkan sebuah bencana sosial yang bisa saja terjadi di negara tersebut. Dan apabila ini terjadi, hal tersebut adalah kesalahan mutlak dari orang-orang di pemerintahan mereka, yang membuat kebijakan, dengan masuknya pekerja asing yang begitu masif di sana. Karena apabila mereka datang dari sebuah bentuk kehidupan yang berbeda, dengan karakter yang berbeda, dan datang dalam jumlah yang begitu banyak, yang artinya tidak ada asimilasi dan penyesuaian dengan karakter kehidupan di negara yang mereka datangi. Akibat bersosial seperti ini, tentu saja tidak bisa diatasi dengan satu atau dua orang pihak tertentu saja. Yang tentunya hal ini bisa mampu diatasi oleh para penegak kebijakan di sana. Karena apa? Pergesekan-pergesekan seperti ini akan menjadi fiksi, dan menjadi ledakan di kemudian hari. Apabila gesekan sosial ini terus terjadi, dan berkembang secara luas di lingkungan yang kian jumlah penduduknya begitu padat, bahkan gesekan-gesekan antar sesama para pendatang saja, sudah pernah terjadi dan terjadi baku hantam antar kelompok mereka, seperti yang dilakukan oleh para pekerja dari Bangladesh tersebut. Belum lagi apabila terjadi gesekan dengan berbagai macam plan yang ada di negara Malaysia. Dan seperti inilah cuplikan videonya. Apa nampak tangga ni? Ni dia baru spray, tangga tak ada embok lari dah. Apa bahalul ke apa? Ni ahli majlis buat kerja apa? BBT buat kerja apa? Ni tangga tak ada rubah. Nama dia padat. Kedai dia tutup. Apa bodoh kan kita? Undang-undang kita buat apa? Hamba buat kerja jangan bagi rakyat susah lah. Rakyat Malaysia tak boleh cari makan. Peniaga-peniaga tempatan tak boleh cari makan. Hamba bagi pelarian masuk. Pelarian pegang kartu NSCR. Hamba bagi masuk peniaga dalam negara. Hamba susahkan rakyat tempatan. Assalamualaikum. Kita nak tanya ni. Sebelum ni kita tahu Melayu ni ada Melayu jati. Melayu jati ni kita tahulah Melayu yang asal memang betul-betul lah. Macam Melayu Kedah kan, Melayu Kelantan. Kalau Melayu dagang ni yang datang sebelum merdeka lah. Contohnya Jawa, Bugis, Banjar. Kalau Melayu peranakan kita tahulah kan. Tapi sekarang akan lahir generasi Melayu baru. Melayu baru ni tahu tak apa? Mak bapaknya PR. Anaknya terus jadi Melayu. Ataupun Melayu Express. Perempuan Melayu yang kahwin dengan Bangla ke Pakistan tiba-tiba dapat Melayu. Ataupun Melayu import. Kahwin dekat luar negara dengan Afrika balik terus dapat status Melayu. Kita harap kerajaan fikirkanlah kan, hak istimewa Bumi Putra Melayu. Tapi senang-senang ada orang dapat. Kecoh-kecoh gaduh. Saya ada sini. Mana? Tunduk sama. Apa gua ya? Lipat kamu sini juga. Apa pukul? Mana bendera? Mari tunjuk sama dia. Mana? Apa pukulnya? Siapa pukul? Nak takut enggak lari enggak? Kena lari satu orang. Di sini pukul. Pukul dia. Jujuri nak balik depan. Pukul dah. Siapa pukul sama dia? Nak balik depan. Pukul dah. Siapa pukul sama dia? Saya masuk ini kedai semua nanti. Satu-satu kedai
juga pergi dulu. Dua orang saja besar kepala. Cepat, lepas ni saya juga nanti. Baik, sini. Takut apa? Pada pintu depan sampai sekarang ni ada pekerja ni. Dan kalau ada pekerja pun, saya nak beritahu, ada pekerja pun, macam mana dia orang ni boleh bekerja, permit apa, lesen apa. Kedai ni pun lesen tak ada pun, tak ada lesen. Nama kedai pun tak ada apa. Senang-senang ke kita buka perniagaan dalam negara orang masuk macam ni, kita buka, kita jual, senang-senang ke? Apa negara kita tidak ada undang-undang ke? Negara kita tidak ada penguatkuasa ke? Mana penguatkuasa? Mana penguatkuasa? Mana ahli majlis? Mana pegawai-pegawai pelesenan? Pegawai-pegawai penguatkuasa? Mana pi dinilai 309? Tak ada siapa. Hampa tengok sendiri. Kita masuk untuk kita nak tunjukkan kepada rakyat Malaysia, kita nak tunjukkan kepada penguatkuasa, kita nak tunjukkan kepada immigration. Macam mana boleh tak ada orang dalam keadaan kedai ni punya besar ni, tak ada tauke. Yang bagaimana? Yang ni perlu jadi satu tanda tanya, dan saya kongsikan di sini macam mana kenyataan Datuk Seri Anwar Ibrahim PMX, Perdana Menteri Malaysia ke-10, katakan bahawa hampa kalau Alibaba lesen berniaga di sini, hampa rakyat Malaysia, Alibaba lesen bukan setakat rampas lesen, bukan setakat batalkan lesen, perlu diambil tindakan undang-undang kepada pemilik-pemilik lesen yang menjahanamkan negara kita ni. Hampa nak boleh keuntungan yang sikit tetapi hampa menjahanamkan ekonomi rakyat Malaysia. Ini kenyataan daripada Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan juga saya nak quotekan di sini kenyataan yang amat berhormat Datuk Seri Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Aminuddin Harun. Dia bagi tahu jangan tidak ada maruah, jangan gadaikan maruah kerana keuntungan yang sikit dibayar oleh warga-warga asing ini. Hampa jualkan maruah, tidak ada maruah kita ni dalam negara kita. Hampa dengar elok-elok. Ini bukan saya bagi tahu, ini Menteri Besar Negeri Sembilan bagi tahu. Bila dia bagi tahu? Dalam kenyataan akhbar 4 Oktober 2023. Ini maruah perlu ada. Rakyat Malaysia perlu ada maruah. Jangan gadaikan maruah kita. Jangan Alibabakan lesen. Mana dia yang pergi? Dia tak ada. Siapa? Nah, itulah cuplikan videonya tentang kemarahan warga Malaysia terhadap warga asing. Mereka menganggap kalau warga asing telah menguasai dan mengalahkan ekonomi mereka. Bagaimana menurut kalian tentang negara tetangga? Silahkan tinggalkan pesan di kolom komentar. Terima kasih. Nah, seperti itulah videonya teman-teman. Dan begitulah keadaan warga Malaysia sekarang ini. Mereka merasa diinjak-injak dan merasa tersingkirkan sama warga asing, terutama warga Bangladesh begitu. Semakin hari semakin banyak dan semakin berani warga Bangladesh di Malaysia. Mereka merasa berada di negara sendiri begitu teman-teman. Dan mereka sangat menguasai perusahaan atau perekonomian di Malaysia. Nah, bagaimana menurut teman-teman tentang cuplikan video tersebut? Bagi kalian yang punya pendapat lain tentang video ini, silahkan tinggalkan pesan di kolom komentar ya. Dari saya dicukupkan sampai di sini dulu. Sampai berjumpa lagi di video yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.